orang-orang kerohanian. Nah, itu. Cara mana? Cara tidak menyalahkan mereka, tidak memandang mereka salah. Dengan kecuali orang-orang yang memang menyalahi Al-Quran dan Sunnah Nabi SAW. Nah, sebab itu tasawuf itu nanti dibahagikan kepada dua, betul? Satu tasawuf sunni dan lagi satu tasawuf bid'ah. Tasawuf sunnah dan tasawuf bid'ah. Ini berarti bid'ah pun banyak. Ya. Perkara-perkara bid'ah dalam tasawuf pun banyak. Jadi perkara bid'ah itu biasanya tidak disandarkan kepada Quran dan Sunnah Nabi SAW. Ya, adapun tasawuf sunni, tasawufnya disandarkan kepada Quran, disandarkan kepada Sunnah, disandarkan kepada amalan para sahabat, amalan para salaf dan sebagainya. Okey. Guna katanya wa mualliman waqir walasta mujadilah, dan muliakan sang guru dengan cara tidak membantahnya. Nah, ini termasuk adab. Dan muliakan sang guru. Perkataan muliakan itu boleh difaham oleh kita. Mulia dengan menghormati, mulia dengan macam-macam lah istilahnya di situ. Kalau kami dulu dikatakan muliakannya dengan khidmat. Nah, itu dulu. Sekarang mungkin lebih daripada itulah. Dan muliakan sang guru, yakni siapa yang menjadi guru kepadamu. Ya. Dan kita belajar sudah syarat-syarat seorang guru itu kan, untuk kita jadikan dia sebagai seorang guru, ya, dengan cara tidak membantahnya. Maksudnya jangan kita membantah sang guru, karena sang guru itu ketika dia mengajar, ketika dia menyampaikan pengetahuan, dia menyampaikan bukan saja objektifnya, ya, bukan saja perkara yang ada, tetapi jauh lebih besar adalah transfer pemikirannya. Ya, paham tak? Seorang guru ketika dia mengajar kita, dia bukan saja membentangkan apa yang ada di depan kita. Kalau membentangkan apa yang di depan kita itu mungkin mudah baginya. Tetapi jauh lebih besar seorang guru, ya, dia mentransferkan, dia memindahkan pemikirannya kepada kita. Nah, itu yang besar. Sebagian yang lain mengatakan dia memindahkan faham rohaniahnya kepada kita. Gitu. Ya. Sebab itu dalam konteks kerohanian dia ada pemahaman terkait bapa rohaniah, bapa jasmaniah. Dia ada pemahaman tentang itu. Ya. Jadi bapa jasmaniah itu adalah bapa biologi, ayah biologi. Jangan binti siapa, bin siapa itu. Tapi ayah kerohanian, ya, dia bukan biologi. Dia terkait dengan rohaniah, dia terkait dengan rohaniah kita yang mati dihidupkan olehnya. Dia terkait dengan itu. Ya. Nah, di sanalah ada yang kita sebut tadi transfer, memindahkan faham di akalnya kepada kita. Jelas ya? Nah, kerana itu kata musannif, ya, muliakan sang guru dengan cara tidak membantahnya. Kenapa? Karena membantahnya sang guru, satu membantah, yang kedua mencacatkan, membantah sehingga mencacatkan akal dan hati sang guru. Nah, itulah yang memutuskan transfer, memutuskan pemindahan yang terkait dengan kerohanian. Faham kan? Jadi ambil paham itu. Nah, karena sang guru dia bukan melihat jasmaniahmu saja. Jasmaniah itu cermin saja. Tapi dia jauh memandang rohaniah. Nah, itulah sang guru. Okey. Kemudian katanya wastafsiril ustaza watruk ma badah. Mintalah pada guru untuk menjelaskan apa yang tidak difahami. Apa yang kita tidak faham, minta penjelasan. Nah, itu tidak salah. Ya. Kadang-kadang kita faham, kadang-kadang kita tak faham. Kadang-kadang kita tak faham langsung, sampai mau tanya pun tidak tahu. Nah, itu terlalu lembab lah. Ya, ada orang yang terlalu lembab sampai dia mau tanya apa pun dia tidak tahu. Kan?
Jadi pastikan kita jangan lembab macam itulah. Lembab macam itu penyakit dipanggil. Bukan? Kan? Sejenis penyakit rohaniah. Ialah lembab. Lembab macam mana? Lembab sampai dia tidak tahu yang dia tidak tahu. Dia tidak tahu apa yang dia perlu tahu. Dia tidak tahu. Ada tiga itu. Dia tidak tahu bahwa dia tidak tahu. Dia tidak tahu apa yang dia perlu tahu. Dan dia tidak tahu untuk memberitahu. Nah, itu dipanggil lembab. Dan itu adalah penyakit. Siapa yang ada penyakit ini, kena pergi berubat dululah baru mengaji. Pergilah berubat di mana-mana, baru mengaji. Jika tidak, masalah. Kan? Masanya lah rugi, masanya tu rugi. Jadi kita kena pastikan jangan lembab. Ya. Kami dulu dipastikan oleh sang guru jangan lembab. Dia suruh kita baca zikir-zikir rohaniah, zikir pembuka rohaniah. Ada kan zikir pembuka rohaniah, ada kan? Di mana ya? Adifatur Rahman. Betul. Kami dulu kena amal itu. Amal zikir-zikir pembuka rohaniah. Supaya rohaniah kita terbuka. Jangan lembab, jangan makmud, jangan gitu. Dengan limpah rahmat Allah SWT, rohaniah kita terbuka, mudah kepada kita menerima pengetahuan. Kerana ilmu itu milik Allah, bukan milik kita. Juga bukan milik sang guru. Kan? Tetapi adabnya seorang murid dengan sang guru, nah tadi kita sebut, jangan membantahnya. Nah itu. Okey, adapun tentang sesuatu yang kita tidak fahami, nah mintalah penjelasan daripada sang guru itu. Jangan kau diam. Sang guru pun kadang-kadang dia ada kelemahan, dia pun tidak sempat mempedulikan dan sebagainya. Ya kan? Jadi jika kau tidak bertanya apa yang kau tidak faham, sang guru mungkin terlepas pandang. Walaupun pada satu sisi yang namanya guru itu tahu dia murid dia faham atau tidak. Itu pada satu sisi. Jadi selalu Walid bergurau-gurau, ada nampak di dai itu ketidakfahamannya, gitu kan? Jadi bukanlah nampak ada tanda tanya ke apa, tapi itu tentang apa? Tentang bahasa badan, body language. Ya. Jadi kita boleh nampak orang ini tidak faham, orang ini faham, orang ini macam mana orang ini. Okey. Jadi kesimpulannya, sekiranya kita tidak faham, mintalah penjelasan daripada sang guru. Ya, supaya kita tidak membawa sesuatu yang kita tidak faham. Ya, yang namanya ilmu, nanti mungkin kita membawanya. Padahal kita tidak faham apa yang kita bawa. Itu satu kesalahan besar. Ya. Okey. Dan tinggalkan pemahamanmu. Nah, ketika kita faham, ketika kita mendapat penjelasan daripada sang guru, tinggalkan pemahaman kita. Mungkin di awalnya kita faham macam ini. Ketika kita mendapat penjelasan sang guru, nah pemahamannya mungkin berbeza dengan pemahaman kita. Tinggal yang kita. Ya. Kenapa tinggal yang kita? Karena kita orang baru belajar. Jadi pemahaman kita mungkin disandarkan kepada satu atau dua hujah. Sedangkan pemahaman seorang guru, dia mungkin bersandar kepada 10 atau 20 hujah yang lain. Faham kah? Faham Nan? Nan mungkin bersandarkan kepada kitab ini, kitab itu, kitab itu, kitab itu. 4, 5 kitab. Nah, sang guru yang menjadi gurumu, dia tidak boleh menjadi gurumu kalau dia tidak di dalam kepalanya lebih daripada 20 kitab. Tentang satu-satu disiplin ilmu. Faham tak? Itu berkaitan dengan apa ya? Kita belajar tentang siapa mujtahid mutlak. Siapa mujtahid? Siapa tentang itu. Nah, di sana ada mujtahid mutlak itu dia perlu alim semua disiplin. Dia perlu alim semua disiplin. Dan dia perlu mahir, alim dan mahir semua perbezaan, perselisihan ataupun khilaf. Itu dipanggil mujtahid mutlak. Ya kan?
Nah, kalau bawah lagi, sampailah paling rendah adalah sekurang-kurangnya dia uh, merujuk kepada 10 atau 20 pandangan lain selain daripada apa yang kita hadapi. Itu. Kan? Jadi ketika kita sebagai murid bertanya, minta penjelasannya itu mungkin menyalahi pemahaman kita. Jadi apakah kita mau meneruskan dengan pemahaman kita? Atau kita mau merujuk menerima penjelasan sang guru? Jadi bezanya apa? Bezanya sang guru rujukannya itu 20. Dan kita ketika itu rujukan cuma 2, 3, atau 4, atau 5 saja. Faham kah? Nah, itu bezanya. Okey. Kemudian katanya, dan tinggalkan pemahamanmu. Kenapa kita perlu tinggalkan pemahaman kita? Ya, mungkin saja pemahaman kita yang dangkal terhadap kita. Katanya dangkal. Dangkal artinya tidak memenuhi syarat. Itu dangkal. Perkataan dangkal lazimnya dikaitkan dengan tidak memenuhi syarat. Nah, mau jadi guru pun ada syaratnya, gitu kan? Mau jadi murid pun ada syaratnya. Jadi kalau kita mau jadi murid, nah perlu ada syarat murid. Perlu ada, mau jadi guru, perlu ada syarat guru. Nah sekarang kita belajar adabnya. Adab itu pun termasuk juga itu di dalam syarat, gitu kan? Jadi yang dangkal, apa tadi kita sebut? Apa tadi kita sebut dangkal ya? Tidak memenuhi syarat. Tidak memenuhi syarat terhadap kitab. Ini terhadap kitab maksudnya bukan kitab itu tapi maksudnya keilmuan. Ya. Yang dangkal tidak memenuhi syarat terhadap keilmuan. Nah, kalau kita faham tasawuf, apakah keilmuan kita sudah memenuhi syarat dalam pemahaman tasawuf? Kalau faham kita cuma 1-2 kitab, nah itu tidak memenuhi syarat. Ya. Karena pemahaman tasawuf itu kita perlu merujuk kepada mujtahidnya. Dalam arti kata yang lainnya, kita perlu memahami ijtihad daripada mujtahidnya. Ya. Kalau kita dalam ilmu tasawuf, mujtahidnya ada banyak, tapi yang masyhur di kalangan ulama yang masyhur di kalangan ulama pertama Al-Muhasibi. Ya kan? Ada yang menamakan Imam Hasan Al-Basri, itu yang pertama. Ya kan? Ini mujtahid, dipanggil mujtahid dalam ilmu tasawuf ya. Mujtahid ilmu tasawuf pertama Imam Hasan Al-Basri. Kita catat saja apa yang ada dalam catatan para ulama Basri ya. Kedua, Imam Abu Haris Muhasibi. Nah, ketika era Abu Haris Muhasibi ini masih ada banyak lagi. Itu termasuklah Junaid Baghdadi, kan? Nah, kita tulis saja namanya. Imam Junaid Al-Baghdadi. Yang keempatnya siapa lagi? Imam Qushairi. Yang kelimanya Imam Ghazali. Nah, bukan Abdul Qadir Jailani itu. Maulana Syekh Abdul Qadir Jailani. Yang keenamnya Imam Ghazali. Kemudian lagi lah, banyak lagi lah. Yang ketujuh, yang ke-8. Termasuklah siapa ya? Yang kita baca kitabnya. Tanwirul Qulub. Siapa namanya? Ibnu Athaillah Iskandari rahimahullah taala. Nah, ini mereka-mereka ini adalah mujtahidnya ya, dalam ilmu tasawuf. Jadi mujtahid ilmu tasawuf ini banyak, ramai. Berbanding fiqh dan berbanding usuluddin, ya kan? Nah, jadi kita sang guru itu tadi sudah barang tentu
sanadnya. Boleh saja kita menyebut sanadnya, gitu kan? Nah, lebih tepat lagi adalah pengetahuannya sampai kepada mereka-mereka ini. Begitu, ya. Jadi pengetahuannya sampai kepada mungkin Imam Hasan al-Basri. Walid sendiri tidak pernah membaca teks ilmu tasawuf imamnya Hasan Basri, ya. Cuma membaca catatan-catatan yang menyebut Imam Hasan al-Basri, langsung tidak langsung dia menyampaikan pengajiannya, muzakaran sebagainya, terkait dengan disiplin ilmunya adalah tasawuf. Nah, mungkin pada ketika itu tidak ada namanya ilmu tasawuf, ya kan? Nah, itu. Dan turun sampailah kepada mereka. Nah, itu sang gurumu dan menjadi guru. Sama saja ketika kau mau menjadi guru pun, kau pun perlu ada, ya, sekurang-kurangnya sanad ilmumu. Sekalipun kau tidak sempat belajar daripada teks-teks mereka dan sebagainya. Nah, itu. Okey. Nah, itulah maksudnya yang dangkal terhadap kitab. Dan tinggalkan pemahamanmu, kita tinggalkan fahaman kita. Yang pada awalnya tadi mungkin kita berpegang, tapi kerana kita mendapat penjelasan daripada sang guru, nah, tinggalkan faham kita. Kenapa? Karena faham kita mungkin dangkal terhadap kitab. Maksud dangkal terhadap kitab itu adalah dangkal terhadap keilmuan itu sendiri. Ya. Nah, kita tidak ada banyak hujah. Kita tidak ada banyak perbandingan untuk kita mendapat yang terbaik. Dan katanya, dan senantiasa bertanyalah kamu. Dan kita perlu menjadi orang yang selalu bertanya. Nah, sebagai murid. Ya. Nah, itu termasuk adabnya menuntut ilmu. Kena menjadi orang yang senantiasa bertanya. Dia ada beza itu. Murid sentiasa bertanya, guru sentiasa menjawab. Jangan kau pandai-pandai menjawab, padahal kau sendiri pun tidak pernah tanya. Ini kesalahan-kesalahan yang selalu terjadi kepada murid. Puncanya adalah belagak pandai. Itu puncanya. Ya kan? Nah, maksudnya di sana adalah ketika orang-orang lain yang tidak tahu bertanya kepadanya. Jadi dia tidak perlu menjawab. Memadai dengan aku pun tidak tahu. Begitu, ya. Jangan dia pandai-pandai menjawab dalam keadaan dia sendiri pun tidak tahu. Dia sendiri pun tidak jelas dan sebagainya. Nah, itu. Okey. Jadi bagaimana adabnya? Adabnya sentiasa bertanya. Nah, kan? Yang tidak tahu tanya, yang tidak tahu tanya, yang tidak paham tanya. Kalau sudah paham pun apa salahnya kau mau bertanya untuk mencari kefahaman yang lebih luas, lebih panjang, lebih jauh, gitu kan? Okey. Kemudian katanya qabil kitabaka qabla waqti mutala'ah. Bandingkan kitabmu sebelum waktu belajar. Apa maksudnya? Baca dululah. Sebelum belajar baca dulu. Malam ini mau belajar tentang ini, kau baca sendiri dulu, kau cuba faham dulu. Nah, begitu contohnya. Ya kan? Perkataan bandingkan itu sekiranya kita mengetahui banyak kitab. Kita mengkaji banyak kitab. Nah, kalau kita mengkaji 3-4 kitab, kita bandingkan saja misalnya. Ya, sebagai contoh adab, dalam adab, tentang adab ini. Kebanyakan kitab tasawuf amali, ya, khususnya tasawuf amali khususnya membincangkan tentang adab ini. Adab-adab jasmaniah ini. Ya kan? Kalau sampai tasawuf irfani, dia sudah membincangkan adab-adab kerohanian. Begitu. Okey. Jadi katanya kalau kita tahu banyak kitab, bandingkan. Kalau kita tidak tahu banyak kitab, nah baca dulu. Sebelum belajar, baca dulu. Jangan kau mengharapkan guru membaca. Kan, semata-mata guru membaca, kau pun dengar. Lepas tu balik pulang, buang kitab. Nanti masa kelasnya datang baca, guru baca pula. Jangan. Nah, itulah maksudnya. Jadi macam mana? Baca dulu kitab sebelum kita belajar. Nah, mungkin kita baca dulu semuka dua muka, cari faham. Ataupun jika sekiranya tidak faham, kita letakkan tanda soal, tanda tanya. Atau catatkan, di sini kita tidak faham, di sini kita tidak faham. Nah, ini apa? Ini membantu kita. Ya.
bagi membantu kita untuk menanggap pengetahuan. Inilah yang kita panggil kreatif. Ya. Jangan tidak kreatif. Belajar mesti kreatif. Nah, macam Walid cerita, Walid belajar siap dengan apa Manila card. Tulis, ku tempek di situ, ku baca. Nah, akhirnya soalan periksa pun keluar yang itu saja rupanya. Kan? Nah, 4 flat lah jawabnya. Nah, itu saja. Faham kan? Nah, ini bukan, ini tak buat macam tu. Yang ditulis-tulis pelekat-pelekat di dinding-dinding apa semua itu love. Apa lagi? Hero-hero sadu. Pelekat di pintu dia itu. Kalau perempuan macam tu, tahu tak? Jangan kita ada penyakit tu ya. Walid pernah mengajar di satu madrasah. Kan, kami buat spot check. Almari pelajar perempuan, masya-Allah, tabarakallah. Tak macam budak sekolah agama. Macam sekolah sesat saja. Yang budak-budaknya. Jangan ada macam itu. Kalau ada macam itu, kita tambat di tiang elektrik itu, kita cucuk. Kan? Mati pi ya. Duk pun buat susah ya. Nah, esok menikah, anak pula jadi karut. Mari cucu pula jadi karut. Jadi tak sah. Nak mati pi. Kejamur. Kejamur. Okey. Jadi itu maksudnya. Jadi bandingkan kalau kita orang yang dah mengikuti banyak kitab. Tapi perkataan bandingkan bagi orang yang tidak mengikuti banyak kitab, cukuplah kita istilahkan baca dulu, ya, rujuk dulu, baca dulu sebelum waktu kita belajar. Ini bahagian daripada kreatif. Itu boleh sebut tadi kena kreatif. Selalu Walid akan faktakan. Contoh macam ini ya. Adab menuntut ilmu datang dalam bentuk teks. Walid akan faktakan nombor 1, nombor 2, nombor 3, nombor 4. Walid akan pelekat di situ. Nah, Walid mau hafal tak kuat nak hafal. Ya. Jadi Walid tengok sekali, 2 kali, 3 kali, 4 kali, 5 kali, ingat masuk dalam kepala. Macam itulah. Itu yang Walid komplain tadi ni, janganlah duk pelekat gambar macam-macam, bukan entah apa-apa. Nanti kena buat spot check juga. Takut. Depan nampak warak, ya baik, ya belakang hantu. Kita kena buat spot check mah, tahu. Depan tengok warak kami, jalan pijak semut pun tak mati. Kok belakang tata jadi hantu. Jadi kita tak mau macam itu. Okey. Kemudian katanya, dengan kitab-kitab yang telah jelas kebenarannya, yang benar-benar telah dijadikan pedoman. Jadi dia bercakap tentang banding tadi ya. Jadi banding apa yang kita mau belajar dengan kitab-kitab yang telah jelas kebenarannya. Maksud jelas kebenaran itu adalah tahqiq. Kitab-kitab yang telah ditahqiqkan. Ini satu hal ya. Kitab-kitab dasar ini, kitab-kitab daras itu tidak apa. Terutama kitab-kitab dasar ataupun kitab yang kita kaji. Pada dasarnya perlu kepada tahqiq. Ya. Jangan kita jangan kita merujuk kepada kitab-kitab yang tidak ditahqiqkan. Itu bahaya, banyak bahayanya. Kan? Apalagi mutakhir ini kitab-kitab para imam kita pun dipalsukan, kan? Mereka mengubah kitab, mereka memalsukan. Itu pun satu hal. Kan? Jadi satu-satu kitab yang kita mau baca, kita mau rujuk, mau jadikan sebagai pegangan, di sini disebut pedoman ya. Jadikan sebagai pedoman, pegangan, perlu melalui proses tahqiqnya sang guru. Begitu. Jangan kitab-kitab yang tidak ditahqiqkan. Nanti kau baca-baca kau jadi Wahabi. Yang ini baca-baca jadi Syiah. Yang itu kau baca-baca kau jadi liberal Anwar Ibrahim.
Dia boleh jadi macam-macam, tahu tak? Yang ni kau baca-baca kau jadi plural. Yang ni kau baca-baca kau jadi pragmatis. Itu bahasa baru. Bahasa lamanya, klasiknya kau baca-baca jadi Mu'tazilah, jadi sekular, jadi Jabariyah, jadi Qadariyah dan sebagainya. Faham tak? Ini ajaran semua agama sama. Itu ajaran Bahai. Kan? Agama Bahai. Sesat dan menyesatkan. Nah, ada sudah di Malaysia. Ada sudah di Malaysia orang-orang yang menyerukan semua agama sama saja. Ya kan? Nah, itu contohlah. Mana mungkin semua agama sama. Allah menegaskan agama di sisi Allah adalah Islam. Bahkan yang lain-lain itu bukan agama. Yang lain-lain itu adalah ideologi. Betul kan? Nah, tiba-tiba ada orang Islam mengatakan, oh semua agama sama saja. Nah, ketika itu dia sesat. Dia terlibat dengan fahaman fahaman pluralism. Ataupun dalam konteks klasiknya, yang mendoktrinkan pluralism itu adalah sebahagian daripada Syiah dan Bahai. Bahai itu pun daripada Syiah juga kan. Okey. Jadi tengok ya, katanya dengan kitab-kitab yang telah jelas kebenarannya ai tahqiq. Nah, boleh sebut istilah tahqiq saja, kenapa ya? Kerana nanti kita akan menggunakan istilah itu sepanjang kajian-kajian kita ini. Nah, tahqiq artinya diperkukuhkan, diperkuatkan dan dibenarkan keabsahannya. Itu tahqiq. Keabsahan apa ya? Validation lah. Mana dia nak faham validation boleh keabsahan pun dia tak faham, validation pun dia tak faham. Validation faham tak? Itulah masalahnya tu. Jadi apa yang paling mudahnya adalah kesohihan lah. Keabsahan, kesohihan boleh lah kan? Kesohihan. Jadi siapa yang akan menyohihkan itu? Nah, gurumu lah yang menjadi guru kepadamu. Begitu. Ya. Jangan kau pandai-pandai sendiri saja, tengok-tengok. Nah, jadi Syiah. Tengok-tengok jadi Wahabi. Tengok-tengok jadi macam-macam. Boleh jadi. Kan? Tengok-tengok jadi Fazura. Okey. Dengan kitab-kitab yang telah jelas kebenarannya, ai tahqiq, yang benar-benar telah dijadikan pedoman. Pedoman ai pegangan. Maksudnya kitab yang kita jadikan pegangan. Nah, macam kita di sini Walid Senarai sudah itu hari. Kan? Kalau tidak senarai pun, apa yang kita bentangkan, sama ada dia merupakan dasar, ataupun dia merupakan daras, ataupun dia merupakan kajian kitab. Ya, pada kita. Selalunya kajian kitab itu tidak memerlukan kitab yang ditahqiqkan, baca saja kitab apapun, lepas itu kita akan kritik, kita akan apa. Itu kajian kitab sebenarnya. Tapi kita menggunakan kaedah kajian kitab yang telah ditahqiqkan, kitab-kitab telah ditahqiqkan. Nah itu, contoh macam Hidayatul Azkiya, walaupun kitab ini nipis, kecil, tapi dia adalah kitab-kitab yang ditahqiqkan. Siapa yang mentahqiqkannya? Para guru-guru pondok sejak daripada tidak tahu Walid tahun bila. Kan? Tapi para guru-guru pondok di Nusantara kita ini, daripada Fatani, Kemboja, teruslah Nusantara sampai ke Indonesia, Filipina, semuanya menggunakan kitab ini sebagai usul dalam ilmu tasawuf. Salah satu kitab usul dalam ilmu tasawuf. Secara klasik ya. Itu secara klasik, pengajian-pengajian klasik. Jadi di sana menunjukkan kepada kita bahawa langsung tidak langsung kitab kecil ini ditahqiqkan. Kalau tidak ditahqiqkan, tidak akan diguna pakai di pondok-pondok klasik. Sekaligus. Tidak akan. Begitu, faham kah? Nah, kerana sistem pondok klasik dia baca kitab saja. Dia baca, kau faham ke, kau tidak faham ke, kau punya pasal. Dia baca, dia lepas satu kitab. Itu sistem pondoknya klasik. Jadi dengan sendirinya,
guru-guru pondok klasik akan memastikan satu-satu yang mau dibaca, mau dibentangkan itu sahih, valid, validity dan keabsahannya. Itu maksudnya. Ya. Nah begitulah. Kita di sini pun sama saja. Jadi kita memastikan. Sama ada walid-walid memastikan melalui kaedah pandangan terhadap pondok-pondok ataupun pusat-pusat pengajian klasik, ya, maupun pengiktirafan daripada para guru-guru mursyid. Nah, walid kenal banyak guru, jadi walid tanya saja. Itu antaranya. Jadi kitab ini bolehkah? Kitab ini bolehkah? Kitab ini bolehkah? Nah, mereka mentahqiqkan. Ya. Nah, okey. Jadi kesimpulannya, baik kitab dasar maupun daras maupun kajian, semuanya ditahqiqkan. Jelas ya? Nah, begitu. Okey. Ditahqiqkan dan dijadikan pedoman, dijadikan pegangan. Nah, boleh dijadikan pegangan. Itu maksud. Okey. Pendekatannya tali' miraran matnahu qabla asy-syuruh. Qabla asy-syuruhi fa innahu aula wa ahsanu mau'ilah. Pelajarilah berkali-kali katanya. Pelajarilah berkali-kali matan kitab terlebih dahulu. Nah, ini secara klasik ya. Ini secara klasik. Matan kitab terlebih dahulu. Kita bukan matan, kita belajar kitab terus. Mungkin syarah, dalam sana konsep matan, dalam sana konsep syarah kita pakai sekali saja. Kan? Dan kita berkali-kali. Dan kita pun tidak tahu membilangnya berapa kali. Ya kan? Kalau walid, kamu orang belajar dasar, belajar apa? Asasul usul. Walid akan mengulanginya tentang asasul usul. Asasul usul itu dalam dasar, dalam kajian kitab, tidak tahu berapa kali. Betul kan? Lepas ulang-ulang, lepas ulang-ulang, lepas ulang-ulang. Nah, contohnya inilah. Ini pun tidak tahu kali yang keberapa ratus sudah walid ulang. Betul kan? Macam beda dia baru mari dengar, dia tak tahulah, mungkinlah baru dengar 2 kali. 2 kali tak cukup. Kan? Kecuali orang yang menghafal. Kalau orang menghafal, dia dengar sekali, dia hafal. Berarti penghafalannya itu membantu dia untuk ingat apa yang dia belajar. Nah, kita bukan rajin menghafal sangat pun. Kita rajin hafal lagu ya. Jana Zain, kemeluk dia mula kasih. Oh, pandai ya dia menyanyi kan. Jadi kita payah nak ingat. Jadi justru payah nak ingat itulah kenapa kita dinasihatkan supaya pelajari berkali-kali. Itu ya. Belajar berkali-kali. Maksudnya ulanglah. Ulang tak apa. Bukan nak salah pun, bukan nak rugi pun. Maksudnya begitu. Kan? Jadi walid pun menggunakan pendekatan itulah. Ulang dan ulang dan ulang. Tidak pernah rasa kedekut nak ulang cakap benda-benda yang sama. Untuk apa? Untuk supaya yang namanya murid ketika dia mendengar berkali-kali, mudah-mudahan dia fahamlah. Itu je. Kan? Kalau dengar berkali-kali pun tak faham juga. Dengar berkali-kali pun tak faham juga. Dengar berkali-kali pun tak faham juga. Kita guna kaedah lain pula. Kita jampi kepala. Kita baca doa. Kita minta ke Allah SWT. Kita tiup hembuih di kepala tu. Terbit segala hantu, segala jin, segala apa. InsyaAllah dengan izin Allah SWT boleh faham. Dia ada juga kadang-kadang. Macam itulah. Jadi pelajari berkali-kali. Nah, ini sekaligus ya nasihat musannif kepada kita dalam hal apapun, ya. Dalam hal apapun yang namanya kita pelajari, kita belajar perlu berkali-kali. Sama saja kan dalam hal teknikal pun. Kau belajar welding, boleh sekali kau boleh pandai tak? Aku belajar welding, tembus segala besi-besi ku welding, tahu tak? Tapi sekarang aku pejam mata pun boleh welding juga. Semua lekat elok. Kan? Ketika mula belajar, tembus saja besi, rusak saja habis semua. Betul kan? Jadi perlu berkali-kali juga. Buat kuih pun sama kan? Buat kuih. Buat kuih kan? Sekali buat jadi kah? Beda sekali buat kuih jadi tu, nak buat berapa kali? Mula-mula kerah kong ni, nak makan tak boleh. Kerah kong. Buat pula kali kedua lemuk sikit. Tapi tak boleh tahan pula dah. Jadi guna tu. Buat kali ketiga, molek sikit. Buat kali keempat, baru boleh makan. Contohlah kita katakan. Kita buat kuih berkali-kali juga.
Jadi maksud musannif ni lazim kepada kita untuk berkali-kali mendengar, meneliti, mengkaji dan sebagainya. Itu. Musannif menggunakan istilah matan. Jadi matan ini konsep klasik lah. Konsep kita matan itu asasul usul saja. Nah, sebab itulah sangat bagus kalau diingat. Ya, kerana setiap pembelajaran kita sampai bila-bila pun kita akan merujuk kepada asasul usul itu. Itu sangat bagus. Pada Walid, siapa yang ingat asasul usul. Meskipun asasul usul itu bukanlah sempurna. Kita cuma catat saja kan. Belum lagi kita syarahkan, kita huraikan apa belum. Tapi nanti adalah di antara kita siapa-siapa yang mau menghuraikan, mensyarah. Silakanlah. Dah begitulah maksudnya. Asasul usul itu mau susun bagi sempurna, bagi bagus, bagi elok macam mana. Itu nantilah. Sampailah masanya ada orang yang akan buat itu. Walid jadikan dia sebagai matan saja. Sebagai teks asas. Teks usul. Asasul usul ya. Bukan apa? Apa? Asal usul. Bukan asal usul. Aduh. Asal usul lain, asal usul lain. Asal usul itu contohnya asal usulmu dari mana misalnya kan. Kalau Walid asal usul dari Arab misalnya. Contoh begitulah. Itu asal usul. Ini namanya apa Aina? Kau yang salah itu kan? Dia yang salah kak? Asasul usul, ingat ya. Dia kena baca cara Arab, mana boleh baca cara Melayu. Asasul usul. Okey. Katanya sebelum mempelajari syarahnya. Sebelum kita mempelajari syarahnya. Kalau kita di sini, sebelum kita mengikuti pengajian-pengajian yang lebih terbuka. Ya kan? Kita ketengahkan asasul usul. Sebab itu, semester 1, semester 2, semua kena belajar asasul usul dulu. Kena mahir, faham dulu asasul usul. Paling tidak ada gambarannya. Kalau tak faham asasul usul, jadi Puan Badli dengan Kimi. Tak tahu menatang apa satu. Lain kita tanya, lain dia jawab. Soalan macam lain. Soalan pasal kuih. Dia pergi jawab pasal bom nuklear. Tak tadung langsung. Contoh hanya. Jadi sebab itulah. Ya. Macam kita di sini semester 1 dia cuma ada 4 mata pelajaran saja. Yang wajib 4 mata pelajaran teras. Pertamanya apa? Quran. Itu mata pelajaran teras. Quran dengan tartil ya. Belajar membaca Al-Quran. Itu teras. Nombor 2. Fardu Ain. Nombor 2 Fardu Ain. Nombor 3. Jawi. Nombor 4. Tasawur. Yang nombor 4 tasawur. Dia panggil tasawur am, tasawur Islami kita panggil. Ada 4 pelajaran itu saja. Tulis ni baru-baru ni ada 4 pelajaran. Semester 1 join semester 1 ada 4 pelajaran penting. 4 pelajaran teras nama dia. Yang lain-lain itu dipanggil ilat saja. Ilat pun kita kena mengaji lah juga. Kita ada walaupun dia bukan teras. Tapi kita kena belajarlah sebab kita dalam kaedah daras dan kajian kita. Jadi 4 subjek tu. Baca Ustaz awang. 4 subjek tu dah. Tulis Ustaz. Tulis ah, baca. Baca tak tulis? Tulis. Yang pertama Al-Quran. Subjek pertama nama dia Al-Quran. Pelajaran yang pertama yang teras ya. Al-Quran namanya. Jadi kena belajar Quran sampai boleh baca. Sampai boleh baca lah. Baca molek, baca elok lah. Jangan baca serupangan lebah tak boleh ya. Kena belajar baca sampai boleh. Itu pelajaran teras. Okey, yang kedua tasawur Islami namanya. Tasawur Islam.
Di bawah tasawur Islam itu ada 4 tasawur. Bila kita belajar? Kemarin lah. Kemarin dulu lah. Ada 4 tasawur. Tasawur Rabbani, tasawur ilahi, tasawur insani, dan tasawur am. Kita kena belajar 4 tasawur. Okey, lepas itu, subjek ketiganya, fardu ain. Ada teks fardu ain. Fardu ain ni dia kena belajar bagi boleh. Tak boleh pun tak boleh jugalah, kena bagi boleh lah fardu ain. Jadi nak semayang macam mana, nak puasa macam mana, saat ni mari haid jadi mana, waktu mana boleh semayang, waktu mana tak boleh semayang, dia kena tahulah. Janganlah kita jadi orang perempuan tak tahu tak boleh. Jangan. Sebab kita terikat dengan syariat lain. Jadi kita kena ambil tahu yang itu. Kemudian itu fardu ain. Begitulah. Kemudian yang keempatnya apa? Jawi. 4-nya baca dan menulis jawi. Yang tu kita belum laksanakan lagi. Kita mungkin bawa ke semester 2. Kita akan beli buku-buku apa yang patut belajar. Sebab banyak teks nanti kita baca teks-teks jawi. Kan? Ada banyak. Kalau boleh lah, kalau boleh. Bukanlah satu, tapi kita anggap penting sebab dia membantu kita untuk membaca Al-Quran. Itu. Okey. Jadi pelajarilah berkali-kali apa yang kita namakan sebagai asasul usul. Kalau kita asasul usul, sebelum mempelajari syarahnya, sebelum kita mempelajari syarah-syarah yang lain. Ataupun kalau kita bukan syarah lagi, kita panggil daras dan kajian kitab. Sebelum kita daras, sebelum kita kajian kitab. Jadi kita berkali-kali memahami, mempelajari asasul usul itu lebih baik. Sebab itu Walid bertegas, asasul usul itu kalau difahami, berarti kau memahami seluruh disiplin ilmu. Itu. Tinggal lagi mau tambah-tambah hujah saja. Ya kan? Okey. Kerana hal itu lebih utama dan lebih baik hasilnya. Kalau dalam konteks matan, hal itu, apa hal itu? Berkali-kali ulang itu lebih utama. Lebih baik, lebih utama dan lebih baik hasilnya. Maksudnya, kalau kita dengan cara ulang berkali-kali itu, kita akan dapat hasil yang lebih baik. Sama sajalah. Kalau kita ulang asasul usul itu berkali-kali, ini lebih baik dalam membantu kita untuk menanggap perbincangan-perbincangan ilmiah kemudian. Itu. Okey. Jadi kita gantikan saja ya. Ini klasik dan Walid permodernkan tadi. Okey. Kemudian katanya wala fahmu satrin min mutunin ahsan. Sesungguhnya sungguh memahami satu baris dari satu kitab matan itu lebih baik. Kalau Walid tukar saja. Sungguh memahami satu fakta daripada asasul usul itu lebih baik. Kita tukar. Ini klasik ya. Memahami satu fakta daripada asasul usul. Kalau klasik disebut matan. Contoh ini fakta ini. Kau faham fakta ini saja dah membantu selesai banyak masalah. Betul kan? Ini fakta lah yang kita cerita tadi. Ilmu tasawuf mengajar tentang psikologi, metafizik, estetika, etika. Adapun psikologi, metafizik, estetika, etika, itulah diri kita. Dan diri kita dibahagikan kepada 2 elemen. Satu disebut rohaniah, satu disebut jasmaniah. Nanti ada lagi di ujung sana, ujung. Habis sudah whiteboard, ujung sini. Rohaniah terdiri daripada akal dan hati yang dibincangkan. Kan? Walaupun elemen rohaniah itu banyak. Jasmaniah terdiri daripada tingkah laku. Maka kita gabungkan akal, hati, tingkah laku. Betul? Berarti berkembang dari situlah maklumatnya. Faham tak? Cuba kita memahami asasul usul setiap satu. Kita namakan apa asasul usul ini? Pelajaran kan? Pelajaran 1, pelajaran 2, pelajaran 3 gitu kan? Kita memahami setiap pelajaran itu. Berarti kita memahami semua disiplin ilmu. Tinggal syarahnya saja, tinggal penjelasannya saja. Betul?
Nantilah Walid pun tidak ada kesempatan. Kalau Walid ada kesempatan, Walid lengkapkan lagi. Okey. Walid pun tak sihat, sekejap, tak sihat, sekejap. Mau mati sudah kan? Tak tahulah. Okey. Jadi katanya sungguh memahami satu baris dari satu kitab matan itu lebih baik. Jadi kita tukar apa? Sungguh memahami satu fakta. Baris kita pakai kepada perkataan fakta. Ya. Memahami satu fakta dari satu kitab matan. Memahami satu baris dari satu kitab matan. Kitab matan kita namakan Asasul Usul. Jadi sungguh memahami satu fakta daripada kitab Asasul Usul itu lebih baik. Nah, kenapa lebih baik? Kerana kita memahami punca kepada sesuatu hal yang dibincangkan secara ilmiah. Betul kan? Itu. Jadi kalau kita memahami punca kepada perbincangan ilmiah terhadap sesuatu perkara, nah berarti kita, kalau doktor di hospital pun dia akan cari punca, tahu tak? Dia pergi cek kau, jantung ada sumbat sikit. Nah, dia pun cari apa puncanya, cek. Dia tanya kau lah, makan Cik Syaril, kau you makan macam mana? Saya hari-hari saya hantam daging, Maggi, tak cukup lagi duit di sini, saya pergi beli Maggi, simpan stok. Hari-hari saya hantam Maggi, MSG, bla. Doktor pun dapatlah punca-puncanya, kau makan Maggi lah. Sebab itu jantung kau sumbat. Contohnya kan, dia pun nanti tulis, Maggi jangan makan ya. Daging dikurangkan ya. Ini. Nah, dia nanti kasih tahu itu. Tahu tak? Macam orang kena sakit gout, potasium kena kurangkan ya. Apa yang mengandungi banyak potasium? Ikan bilis, udang, sotong, itu dikurangkan ya. Contohnya. Nampak? Kerana dia berjumpa dengan punca. Ya. Nah, sama sajalah. Kalau kita kiaskan, kita majaskan kepada ilmu, kepada perkara yang ilmu yang kita sedang belajar, sama saja. Kalau kita faham puncanya, jadi kita tahu ke mana dia akan pergi. Perkembangannya kita tahu. Nah, itu. Jelas ya? Sebab itu, pastikan setiap orang ada nota Asasul Usul. Nah, nota pelajarannya, kemudian kau buat penerangannya berdasarkan kepada paham kita dulu. Ya. Okey. Daripada memahami katanya, daripada memahami 10 baris dari kitab syarah. Ya, kalau kitab matan tadi kita gantikan dengan Asasul Usul ya. Daripada memahami 10 baris daripada syarah. Kenapa? Karena syarah itu banyaknya kerana menjelaskan punca itu. Punca satu, syarahnya begitu banyak. Kan? Nah, kalau kita hafal satu fakta daripada Asasul Usul, berarti seolah-olah kita dekat dengan, kalau ada 10 syarah, kita dekat dengan 10 syarah itu. Faham tak? Macam Walid tulis Asasul Usul, buat susun Asasul Usul lah. Dalam kepala Walid ada 46 syarah. Nah, itu tidak nafi ya. Ada 46 syarah terkait dengan usuluddin, terkait dengan tauhid, terkait dengan tasawuf. Itu terkait dengan fiqh gitu kan. Jadi boleh nampak saja itu ini nanti jadi macam mana, ini nanti ini sampai di mana, apa akan jadi, apa akan perkembangannya, apa. Nah, begitulah. Jadi kamu orang pun boleh buat macam itulah. Sebut saja nampak dia proof A to Z. Sebut saja tentang ini nampak dia apa akan pecahannya ke mana, menjelaskan apa, menerangkan apa. Gitu. Jangan sebut pun tak faham. Dia pun tak faham, kata dia tak faham. Dan dia pun buat tak tahu yang dia tak faham. Jangan macam tu. Rugilah kita. Okey. Kata musannif, maka terimalah pesan ini. Maka terimalah pesan ini. Jadi maksudnya, kalau perkataan asturin itu maksudnya peganglah pesan ini. Ataupun, tapi dia terjemah dengan terima saja. Memadailah. Kan? Boleh tambahkan terimalah, peganglah pesanan ini. Nah, maksud musannif,
musannif kitab kita ini supaya hal ini dipegang sungguh-sungguh. Jangan kita main-main, rugi kita. Kalau kita pegang sungguh-sungguh begini dan kita pun faham sungguh-sungguh, nah Masya Allah, Tabarakallah, mudah-mudahan Allah merahmati, kita akan dapat ilmunya. Ya. Sesuatu yang sangat berharga, yang tidak difahami oleh orang-orang jahil. Kita memahami harganya ilmu. Kan? Ilmu untuk hidup saja orang bayar puluh-puluh ribu, tahu kah? Untuk hidup saja. Kau masuk universiti, kau mau belajar apa? Bidang apa? Nah, bidang pun berbeza-beza, ya kan? Kau mau belajar bidang perubatan, bayarannya ratus ribu. Bayaran bidang perubatan perlu bayar ratus ribu. Nah, kalau bidang di bawah sikit, nah ikutlah rate-nya. Bidang ini 60 ribu. Paling sikit pun wali tidak tahu. Diploma pun 20 ribu lebih kan sekarang. Artinya apa itu? Artinya kau perlu membayar harga ilmu yang kau mau belajar. Demikian mahalnya. Ya kan? Nah, sekarang wali mau bagi kamu free saja. Tinggal lagi apa? Tinggal lagi sungguh-sungguh. Farhan nama apa bang? Hah? Muhammad? Hah? Arin? Arif? Ari? Muhammad dengan Ari. Faham tak? Apa Walid nak cakap apa? Cakap macam ni boleh faham Boleh Kalau dia cakap baling apa faham? Tak faham. Ada benda tak faham? Tak apalah. Nanti boleh cakap Kuala Lumpur. Okey. Jadi katanya, terimalah pesan ini. Ambillah pesan ini, peganglah pesan ini. Nah, pesan daripada wali Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita seperti mana kita sebutkan tadi, kita muliakan para sufi, ya, orang-orang kerohanian. Ini Syekh apa namanya ya? Malibari ini. Syekh Zainuddin bin Ali bin Ahmad Al-Malibari ini adalah seorang wali Allah. Ya. Nah, itu ada tabaqatnya. Ada dalam tabaqat aulia namanya, aulia mutaakhirin. Jadi Syekh Zainuddin Malibari. Jadi dia dengan sendirinya dia adalah orang kerohanian. Dan sudah barang tentulah jika tidak dia mana boleh menulis, menerang, mentahqiqkan kitab tulisannya ini, betul kan? Jadi kita mengambil pengajarannya. Okey, kemudian katanya wabda bi fardil ain summa amal bih. Mulailah dengan mempelajari ilmu fardu ain terlebih dahulu. Mulailah dengan mempelajari ilmu fardu ain. Mempelajari ilmu fardu ain terlebih dahulu lalu amalkan. Jadi di sini dia cakap belajar ilmu fardu ain dulu. Kita agak sedikit advance, kita gabung terus fardu ain, asasul usul, fardu ain. Padahal asasul usul itu boleh dikategorikan sebagai fardu ain. Ya. Hanya saja sifatnya itu matan. Kalau mau kategori, boleh kategori. Kan? Tapi kita asingkan, kita namakan asasul usul. Nah, itu dasar paling penting untuk kita mempelajari semua disiplin ilmu. Dan kemudian kita ada subjek, kita ada mata pelajaran fardu ain. Di mana mata pelajaran fardu ain itu menggabungkan langsung tidak langsung 3 subjek. Tauhidnya, fiqahnya, tasawufnya secara asas. Ya kan? Jadi kata musannifnya, kata Syekh Zainuddin Al-Malibari ini katanya, mulailah dengan mempelajari ilmu fardu ain. Jadi kita gabung di situ. Ada fardu ainnya. Ada asasul usulnya. Asasul usul itu tujuannya supaya kita nanti boleh berkembang dalam disiplin ilmu yang lebih luas. Sedang sementara fardu ain itu untuk kita amalkan pada ketika ini. Ya kan? Jadi pada ketika ini kita kena amalkan. Jangan tunggu kita nanti baru amal. Mana boleh. Nah, ketika kita mau beramal, nah kita perlu ada ilmunya. Itu disebut fardu ain. Ya? Ilmu yang setiap orang perlu mengetahuinya. Kenapa? Karena untuk mengamalkannya. Jadi kita nak solat, ilmu itu perlu. Kita nak puasa, ilmu itu perlu. Bahkan bukan solat dengan puasa saja. Macam boleh sebutkan tadi, ada
ketika kita perempuan datang haidnya, macam mana dia nak buat. Kan? Lelaki-lelaki pun kadang-kadang datang juga dia punya kecelaruannya, betul kan? Dia nak kena mandi macam mana. Semua kena belajar lah. Janganlah macam itik. Itik pun mandi. Betul kan? Cara dia lah. Nanti Nan tanya pula macam mana Walid mandi itik. Cara dia lah. Kan? Tapi kalau ada air dia pun mandi, betul kan Nan? Mana kita tahu dia mandi apa? Dia mandi wajib kah? Mandi sunat kah? Mandi apa kah? Tapi yang penting kita tahu untuk mengamalkannya. Jangan kita salah dalam mengamalkan. Dan salah juga tidak beramal. Itu. Jadi fokusnya, penumpuannya ada di dalam fardu ain. Jadi belajarlah sungguh-sungguh. Dan sekurang-kurangnya kalau tak habis belajar pun, fardu ain itu dia tahulah kan. Kita tahu. Jangan fardu ain pun kita tak tahu, tak boleh. Kan berdosa kita. Nah, okey. Jadi musannif mengatakan mulailah dengan mempelajari ilmu fardu ain ini secara klasik lah. Di pondok-pondok klasik memang diamalkan ini. Kan? Kita pun tidak langsung mengamalkannya. Cuma kita lebihkan dengan memasukkan subjek asasul usul, memasukkan subjek Al-Quran, memasukkan subjek tasawur dan sebagainya. Jadi itu satu kelebihan lah, satu advance lah. Kamu orang jangan cuba nak komplain pula. Ini dia cakap fardu ain saja, kami belajar fardu ain sudahlah. Boleh, tapi bodohlah ke depan. Walid nak mencerdikkan. Walid berusaha keras untuk mencerdikkan. Mencerdik dan mencerdaskan semua yang namanya anak murid. Kalau nak belajar fardu ain saja, bolehlah untuk diri sendiri. Tapi tak cerdaslah. Untuk sendiri dia boleh. Untuk orang dia tak boleh. Itulah fardu ain. Fardu ain adalah untuk diri sendiri. Dah belajarkah definisi fardu ain apa? Nan, definisi fardu ain apa Nan? Gurunya ajarkah? Tidak, belum. Yang namanya gurunya mengajar atau tidak, apa itu fardu ain? Mengajar? Kalau mengajar tahulah. Apa definisinya? Nah, sekurang-kurangnya lah kan. Kau pun janganlah terlalu skema sangat Nan. Kau kena adjust sikit ayat itu, kasih macam mau ceramah macam itu. Kan? Itu ayat teks betul-betul. Kau kalau ayat teksnya cakap itu saja kau. Kan? Apa dia fardu ain meh? Hal lain tak boleh tanya lagi, tanya dia mau. Tapi kalau tanya dia takut. Dia ada kuasa nak tanya bedah dah Ustaz ni. Tapi tak boleh tanya bedah pun Ustaz ni dia terkejut. Fardu ain apa? Belajar kan? Definisinya tahu kan? Okey, tahu sudahlah. Hajar definisi tahu? Fardu ain. Tak tahu lagi, tak tahu tanya. Farah Diba definisi fardu ain tahu? Tak tahu juga? Tanya. Jangan sampai tak tahu. Kita kena tahulah apa yang kita belajar. Kan? Tak wajarlah kita tak tahu apa yang kita belajar. Nak makan pun kita kena tahu apa yang kita makan. Apalagi ilmu, betul kan? Kita kena tahu apa yang kita belajar. Okey? Jadi mulai hari ini, ini bukan bidang Walid, ini bukan Walid ini sebagai penyelaras dalam hal itu saja. Tapi Walid akan tanyalah. Kan? Walid tanya dengan mikrofon ini. Bila tanya dengan mikrofon ini, Walid sebut nama. Jadi semua orang kampung hak dengar suara ni dia tahu. Nan tak tahu. So ibu tanya Nan hak mana tu? Macam itulah juga. Kalau tanya Farah Diba, siapa dia Farah Diba? Tu. Dia tunjuk kan. Saham nanti jatuh. Mereka tanya, hak mana duk sebut bedah-bedah hak mana tu? Dia semalam tak tahu dia. Ikut. Kan. Turun 1,000, tak nak habis kan. Dah kali tinggal 200 ya. Saham jatuh. Okey. Jadi pastikan untuk kita ingat benda-benda macam tu. Okey, kemudian katanya summal kitabi fasunnatin mutarattila katanya.
Kemudian pelajarilah Al-Quran. Nah, ini susunan ya, susunan. Kemudian pelajarilah Al-Quran. Al-Quran pun dia, ini umumlah pelajari Al-Quran. Tapi kita spesifikkan dia. Kita spesifikkan pelajari Al-Quran secara tartil. Nah, itu maksudnya untuk membaca Al-Quran dengan betul. Nanti selepas itu sampai di masa-masa tertentu, nah barulah kita pelajari Al-Quran secara tadabbur, ya kan? Sekarang pun langsung tak langsung kita mempelajari Al-Quran secara tadabbur melalui teks-teks kitab yang kita belajarlah. Cuma tidak fokus secara khusus, ya. Kita berdasarkan kepada ayat tertentu, ayat-ayat tertentu saja. Faham kan? Nah itu. Kita baca teks apa? Kita baca kemarin teks Futul apa namanya? Fathur Rabbani. Nah, kita baca ayat Al-Qur'annya. Jadi begitu saja. Okey. Dan katanya, kemudian pelajari Al-Qur'an, dhabit di situ ya, tartil. Al-Qur'an ai tartil. Nah, tartil artinya belajar untuk membaca Al-Qur'an. Baru kemudian ya, baru ai kemudian pelajarilah hadis. Pelajarilah hadis sampai benar-benar boleh. Pelajarilah hadis sampai benar-benar boleh. Jadi kemudian baru kita belajar hadis. Jangan kelang kabutnya. Kadang-kadang ada orang kelang kabut. Fardu ain dia tidak selesai, dia mau belajar tafsir. Dia mau belajar hadis muhaddasah. Nah, ini adalah kesilapan, ya, kesilapan dalam struktur belajar. Itu. Jadi kita perlu pastikan kita betul dalam struktur belajar. Ini membantu kita untuk perkembangan ilmiah. Ya, struktur belajar itu penting. Jangan sampai kita main itu campur tarik itu tarik ini, akhirnya kita pun apa yang kita belajar kita pun tidak tahu. Jadi strukturnya itu penting. Ya, sebab itu Walid selalu tunjukkan struktur-strukturnya. Menggunakan pendekatan-pendekatan struktur supaya kita nampak jalannya. Ilmu pun begitu juga, ya, ada strukturnya. Jadi ada struktur tauhid, ilmu tauhidnya, ada struktur ilmu fiqhnya, ada struktur ilmu tasawufnya. Jadi menguasai struktur-struktur itu penting. Ya, membantu kita untuk berkembang ataupun disebut sebagai perkembangan pemikiran ilmiah dengan baik. Ya, insya-Allah dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Okey, kemudian kita katanya watba' bi ilmil fiqhi thumma usulih. Nah, kita sambung kemudian thumma qala Allahu a'lam. Nah, ini cara klasik kau tengok ada 8 ilmu disebut mau belajar lagi itu. Klasiklah. Nah, kita kompreskan saja. Wallahu a'lam bissawab. Ada soalan kah? Ini pelajar-pelajar baru ni ada soalan? Nak tanya apa-apa kah? Tak mau tanya apa-apa? Okey. Dia boleh tanya pelajar-pelajar yang lama. Macam ni boleh tanya Azrin. Azrin hang kena cerita lah. Azrin hang jangan sampai tak cerita kat mereka. Cerita. Sabarnya cerita. Walidnya garang macam mana. Kan? Ada yang Walid bubuh kabat cucu meletup bom perut pun ada. Kena cerita Azrin. Ada yang kita korek kolam bawah sana bagi boya makan pun ada. Kena cerita. Celau-celau kacau bilau semua semak-semak kita bagi boya makan pun ada. Okey, ada soalan apa, Mek? Tak ada soalan? Betul? Oh, betul. Okey. Orang nak tanya apa, Farah? Tadi empat macam nak tanya. Bak makan boleh kena tanya hang. Jadi cikgu, bak makan boleh tak erti. Nak masak apa boleh tanya hang. Hang boleh tanya Walid benda-benda ni. Bak masak-masaknya nak tanya Walid. Walid pandai komplain saja. Okey. Tak ada apa? Bismillahirrahmanirrahim. Ada. Tu lah tanya. Macam mana?
Itu kita dah baca dalam teks kita ni. Kau rujuk balik teks kita. Itu adab menuntut ilmu ya. Adab menjadi murid kita baca sebelum daripada inilah. Sebelum daripada adab menuntut ilmu tu. Mana tak nampak dah ni. Sebelum kita baca adab menuntut ilmu malam ini. Sebelum itu. Kau tengok topiknya. Bermula daripada tashihun niyah. Mengatur niat yang baik. Bermula daripada situ. Musannif membicarakan tentang adab seorang murid. Bukan adab. Secara umum disebut syarat. Ya. Syarat seorang murid dan syarat seorang guru. Kau baca sampai situ. Mana yang kau tak faham, kau tanyalah. Kemudian baru kita masuk adab muta'alim. Adab menuntut ilmu. Jadi adab menuntut ilmu itu lebih umum ya. Berbanding syarat seorang murid dan syarat seorang guru. Okey. Lihat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma aftah lana futuhal arifin. Warzuqna fahman nabiyyin. Waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma hadina siratikal mustaqim. Siratal ladhina na'amallah minan nabiyyin wa siddiqin. والشهداء والصالحين اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منا ومنكم أقم الصلاة